żaby i raki Jan Brzechwa. Ryby, żaby i raki raz wpadły na pomysł taki, żeby opuścić staw, siąść pod drzewem i zacząć zarabiać śpiewem. No ale cóż, kiedy ryby śpiewały tylko na niby, żaby na aby, aby, a rak byle jak. Karp wydał żałośnie skrzele. Słuchajcie mnie, przyjaciele, mam sposób zupełnie prosty. Zacznijmy budować mosty. No ale cóż, kiedy ryby budowały tylko na niby, żaby na aby, aby, a rak byle jak. Rak wtedy rzecze. Rodacy, musimy się wziąć do pracy. Mam pomysł zupełnie nowy. Zacznijmy kurz podkowy. No ale cóż, kiedy ryby kuły tylko na niby, żaby na aby, aby, a rak byle jak. Odezwie się więc ropucha. Straszna u nas posucha. Coś zróbmy, coś zaróbmy. Trochę żywności kupmy. Jest sposób, ja wam mówię. Zacznijmy szyć obuwie. No ale cóż, kiedy ryby szyły tylko na niby, żaby na aby, aby, a rak byle jak. Lin wreszcie tak powiada. Czeka nas tu zagłada. Opuściliśmy staw przeciw prawu. Musimy wrócić do stawu. I poszły. Lecz na ich szkodę ludzie spuścili wodę. Ryby w płacz, reszta też. Lecz czy łzami zapełni się staw? Zważcie sami. Zwłaszcza, że przecież ryby płakały tylko na niby. Żaby na aby, aby, a rak byle jak. Julian Durwin o Grzesiu Kłamczuszku i jego cioci. Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List? List, proszę cioci. Wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu. Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię. Oj, Grześciu, kłamiesz, lepiej powiedz podobioci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No, słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona. A koperta, no, taka tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i łódź, i ta ulica z numerem. Pamiętam wszystko, że znaczek był z Belwederem, a jak wrzucałem ten list do skrzynki, to przechodził tatusz Halinki. I jeden oficer też rzucał. Wysoki, wysoki. Taki wysoki, że jak rzucał, to kucał. Jechała taksówka i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił autobus. I szły jakieś trzy dziewczynki, jak rzucałem ten list do skrzynki. Ciocia głową pokiwała, oczy szeroko otworzyła ze zdumienia. Oj, Grzesiu. Przecież ja ci nie dałam żadnego listu do wrzucenia. Jan Brzechwa na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzeczy na to kala rybka, spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie, jak tam rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka, z tą jest gorzej, blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli.
a cebula doń się czuj. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to fele, westchnął se. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Bruksenka. Widzieliście, jaka krewka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler, westchnął seler. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzeczę na to kalarepka, spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie grochu, jakoś żyję się po trochu. Lecz pietruszka, z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula do niej się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żony mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej Brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zaperzyła się marchewka? Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler, westchnął seler. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły stołki. Gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił, krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, waćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to gaweł, wolność Tomku w swoim domku. Cóż było mówić, Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stóp puk zamknięto, spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam, cały pokój w wodzie. A Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co waćpan robisz? Ryby sobie łowię. Ale mos panie, mi kapie po głowie. A Paweł na to, wolność Tomku w swoim domku. Z tej oto łowiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie. Dziękuję.
Orzek. Miejsce noga. Raz to noga, miejsc piękności, do kuzynki swej szła w gości. Widziała wizytową suknię, włosy uczesała w kukle, pociągnęła rzęsy tuszem, skroń przykryła kapeluszem. Jeszcze pantofelków 100 i gotowe. Ho, ho, ho! Rzekła, stając naprost lustra. Ta figura i te usta, to spojrzenie, styl, ta gracja. Och, po prostu rewelacja! A tymczasem u kuzynki już bawiło pół rodzinki. Pili kawę z cynamonem, jedli kluski z makaronem, wyjadali prosto z beczki podkwaszone ogóreczki. Ten wywijał obertasa, tamten po mebelkach hasał. Śmiechu było co niemiara. Nagle ktoś zawołał: zaraz, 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 gdzie jest to noga? Gdzie kuzynka nasza droga? Obiecała przyjść o 5:00. Lecz czy przyjdzie? Raczej wątpię. Przecież była zaproszona. Może ma pod górkę do nas. Zegar bije 11:00. Już nie przyjdzie. Podam ciasto. Każdy zjadł faworków tuzim. Mniam, marzenie, niebo w buzi. Kilka pączków, torcik słodki, a na deser dwie szarlotki. Wreszcie syci i weseli do swych domów polecieli. A stonoga, ona wciąż przed lustrem stoi. Nos pudruje, miny stroi. Och, wygląda wprost przepięknie. Ach, kuzynka z żalu pęknie. Ciotki będą mi zazdrościć, oczarują wszystkich gości. Julian Tuwim, spóźniony Słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na kasy. Pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma. A tu już po 11:00, a Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie. 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie. Motyl zdrożna przy drobinu gęstym cieniem z lasku. A na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka oskubali. Srebrny głosik skradli, to przez zazdrość. To skowronek z manną skowroniątek. Piórka – głupstwo, bo odrosną, ale głos – majątek. Nagle zjawia się pan Słowik. Poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny. Żaden piechotą. Maria Konopnicka, parasol. Wuj parasol sobie sprawił. Ledwo w kątku go postawił. Zaraz Julka, mały Janek, cak za niego, smyk na ganek. Z ganka w ogród i przez pola. Chet używać parasola. Idą pełni animuszu. Janek zamiast w kapeluszu w barankowej ojca czapce. Julka w czepku po prawawce. Do wiatraka pana mola, a wuj szuka parasola. Już w ogrodzie żabka mała spod krzaczka ich przestrzegała. Deszcz! Deszcz idzie! Deszcz! Deszcz leci! Więc do domu wracać dzieci! Mała żabka ta na czasie jak ekonom stary zna się. I jak krzyknie: deszcz, to hola, trzatęg jego parasola. Lecz kompania nasza miła wcale żabce nie wierzyła. Niech tam woła, niech tam skrzeczy. Taka żaba, wielkie rzeczy. Co nam wracać za niewola? Czy nie mamy parasola? Wtem się wicher zerwie srogi. Dzieci w krzyk i dalej w nogi. Szumią trawy, gną się drzewa. To już nie deszcz, to ulewa. A najgorsza teraz dola nieszczęsnego parasola. W górę gną się jego żebra.
Deszcz go chlusta jakby z cebra. Pęk materiał, aż pod chmury wzniósł parasol pen wichury. Darmo dzieci krzyczą: hola, łapaj, trzymaj parasola. Nie wiem, jak to się skończyło, lecz podobno niezbyt miło. Żabki o tym może wiedzą, co pod grzybkiem sobie siedzą. Prosim państwa, jeśli wola, do naszego parasola. Ignacy Krasiński, przyjaciele! Zajączek jeden młody, korzystając ze swobody, pas się trawką, ziółkami w polu i ogrodzie, z każdym w zgodzie. A że był bardzo grzeczny, rozkoszny i miły, bardzo go tam zwierzęta lubiły. I on też, używając wszystkiego z weselem, wszystkich był przyjacielem. Raz, gdy wyszedł w świtaniu i bujał po łące, słyszy przerażające głosy trąb, psów szczekanie, trzask wielki po lesie. Stanął, słucha, dziwuje się, a gdy się coraz zbliża ów hałas, przestrogi zając w nogi. Spojrzy się poza siebie, aż dwa psy i strzelce strwożą wielce. Przecież wypadł na drogę, od psów się oddalił. Spotkał konia, proś go, iżby się użalił. Weź mnie na grzbiet i unieś. Koń na to. Nie mogę, ale od innych będziesz miał pewną załogę. Jakoż wół się nadarzył. Ratuj, przyjacielu. Wół na to. Taki jak ja zapewne niewielu znajdziesz, ale poczekaj i ukryj się w trawie. Jałowica mnie czeka, niedługo zabawię, a tymczasem masz kozła, co ci dopomoże. Kozioł. Żal mi cię, nieboże, ale ci grzbietu nie dam, twardy nie dogodzi. Oto był miastowca niedaleko chodzi, będzie ci miętko siedzieć. Owca rzecze. Ja nie przeczę, ale choć cię uniosę pomiędzy manowce, psy dogonią i zjedzą zająca i owcę. Udaj się do cielęcia, które się tu pasie. Jak ja ciebie mam wziąć na się, kiedy starsi nie wzięli? Ciele na to rzekło i uciekło. Gdy więc wszystkie sposoby ratunku upadły, wśród serdecznych przyjaciół psy zająca zjadły. Julian Tuwim o Grzesiu Kończuchu i jego cioci. Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List, proszę cioci. List wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu, lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamie. Oj, Grzesiu, kłamiesz, lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No, słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta, no taka tego nic takiego nadzwyczajnego, a na kopercie nazwisko i łódź, i ta ulica z numerem, i pamiętam wszystko. Czy znaczek był z Belwederem, a jak wrzucałem list do skrzynki, to przychodził tatuś Halinki. Jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki. Taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. Jechała taksówka i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił jakiś autobus. I szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałam ten list do skrzynki. Ciocia głową pokręciła. Otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia. Tadeusz Śliwiak. Wilk u dentysty. Surduciku szarym, surduciku czystym. Przyszedł prosto z lasu raz wilk do dentysty. Au, panie doktorze, zęby mnie bolą. Myłem je piaskiem, myłem je solą. Pukałem szałwią, spałem w okładach. Nic nie pomogło, bolą mnie nadal. Zrób coś z zębami, panie doktorze. I tu wilczą paszczę otworzył.
Kły w niej błysnęły ostre i duże. Doktor ze strachu aż oczy zmrużył. Ręce się trzęsą, nogi dygocą. Jak w takim stanie służyć pomocą? Włosy się jeżą, lata mu grdyka. Wilk pysk otworzył i nie zamyka. Trudno, niech dzieje się co chce. Jak mu nie umrzę, to mnie zje. Otarł więc czoło zroszone potem i rzekł uprzejmie, proszę na fotel. Znowu błysnęły wilcze zębiska, a jeszcze większy, gdy patrzeć z bliska. Zamknął więc oczy i szybko ujął. Niech się nade mną święci zmiłują. Schylił się, szarpnął i w okamgnieniu. Już i po zębie, i po cierpieniu. Wilk uśmiechnięty zeszedł z fotela. Od dzisiaj we mnie masz przyjaciela. Jak mam dziękować? Jak się odwdzięczę? Masz za to 4 skórki zajęcze. Odwiedź mnie kiedyś, drogi doktorze. Przyjmę jak króla w mej wilczej norze. A gdy już za nim drzwi się zamknęły, doktor z krawata rozluźnił przełom. Kraciastą chustką twarz całą wytarł i westnął ciężko. To ci wizyta. Jeszcze tego samego dnia taką tabliczkę przybił na drzwiach. Nie przyjmuje się nikogo, nawet psa z kulawą nogą. Niech tu żaden zwierz nie wchodzi, bo na serce mi to szkodzi. Wanda Chotomska makaron. W pewnej gospodzie o 8 w piątek włoski makaron wskoczył we wrzątek. Wskoczył do rondla, a po minucie już z tego rondla na stół chciał uciec. Krzyczał, że jest już ugotowany, że jak najprędzej chce być podany, że ma już dosyć, że chce do gości, że to czekanie strasznie go złości, że właśnie doszedł do takich wniosków. Tak właśnie krzyczał i to po włosku. Stuknął pokrywką rondel blaszany. Pan jest w gorącej wodzie kąpany. Pan mi nie będzie uczył porządku. Pan jeszcze musi siedzieć we wrzątku. Zamilkł makaron wściekły okrutnie, lecz po minucie znów zaczął kłótnie. Ja mam już dosyć, mnie się tu nudzi. Ja chcę wyjść z kuchni, ja chcę do ludzi. Już czas się wreszcie pożegnać z rondlem. Tak właśnie krzyczał, po włosku ciągle. Wreszcie pokrywkę z rondla odkryto. Włoski makaron krzyknął finito! I prosto z rondla, wrzątku i gazu chciał na półmisek wskoczyć od razu. Zdziwił się rondel, zdziwił się cedzak. Pan już jest gotów? Co za niewiedza! Pan jest w gorącej wodzie kąpany. Pan jeszcze zimno ma być przelany? Krzyknął makaron. Ja chcę do gości. Mnie już naprawdę brak cierpliwości. Już ani chwili czekać nie mogę. I rims! Jak długi spadł na podłogę. I tak się skończyło i to już koniec. Ślad dawno zaginął po makaronie, ale do dziś mówią w gospodzie, on był kąpany w gorącej wodzie. Hanna Niewiadomska, mole książkowa. W bibliotece, w mojej szkole, konferencje mają mole, lecz nie te, co wełnę jedzą, ale te, co w książkach siedzą. Co się za mądrzejsze mają, bo o świecie wciąż czytają. Główną półkę dziś zajęły i zebranie rozpoczęły. Proszę molej społeczności, witam bardzo wszystkich gości. Dzisiaj, wszyscy o tym wiemy, książkę roku wybierzemy. Setka moli przyleciała, podzielone zdania miała. Każdy inną książkę lubi, przeczytaniem się jej chlubi. Ja głosuję na bajeczki, nie znam lepszej tu książeczki. Inny woli kryminały, co je czytał miesiąc cały. Baśnie, wiersze i powieści.
Ten mól krzyczy, tamten wrzeszczy, zamieszanie się zrobiło, 7 moli się pobiło. Wtem na obiad ktoś zadzwonił, bijatykę tym rozgonił. Gdy do stołu mole siadły, to kucharską książkę zjadły. Na nowym świecie, w świetle latarni, leżała głowa w antykwarni. Może dziwoląg etnograficzny, a może przyrząd do sztuk magicznych? Zewnątrz toczona, wewnątrz drążona. Głowa kuriozum, fikcja szalona. W każdym bądź razie zwyczajne drewno. Drewno, drewno, na pewno. Że lubię rzeczy wyjątkowe, nabyłem ową drewnianą głowę. Niosę do domu, rozwijam papier, a żona patrzy i łza jej kapie. W końcu monolog. Och, moje złoto, po coś to kupił, na co ci to? Ja mam wydatki i to, i owo, a ty do domu nagle z tą głową. O, biedna jestem ja, losu pastwa, jak ty co zrobisz same dziwactwa. Gdy patrzę na nie, ból mnie przeszywa. Zabierz tą głowę, dość mam tych dziwactw. Monolog rośnie słowo do słowa, a między nami drewniana głowa. Żeby więc nieco błysnąć dialogiem, tak się odzywam, prawdą a Bogiem. To mną kierował rozsądek zdrowy, wnet pojmiesz sekret drewnianej głowy. I żeby dowód poszedł za słowem, lekko nadziewam głowę na głowę. Wchodzi kolega z drewnianą głową, co dawniej patrzył na mnie surowo. Widząc, że też mam drewnianą kulę, zaczyna do mnie przemawiać czule. Mówi, mój kotku, siedzi do rana drewniana głowa, głowa drewniana. Nazajutrz o mej drewnianej głowie wieść się roznosi jak ryki krowie. Chwalą w południe, wieczór i rano drewniane głowy, głowę drewnianą. Kariera rośnie, szacunek wzrasta, jestem na ustach całego miasta. Duch mnie nie męczy apolinowy, mam święty spokój z powodu głowy. Niech żywe głowy podołują, a ja tylko oceniam, tylko zagajam. Tutaj postoję. Tam się powiercę. Tu coś uzgodnię. Tam coś zatwierdzę. Rozkoszny dzionek strzela jak z bicza. O, głowo moja, o, tajemnicza, którą znalazłem gdzieś w antykwarni, na nowym świecie, w świetle latarni. Czysty przypadek. Cóż wy na to? Jestem szczęśliwym biurokratą. Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanka, swawola. Ledwie karcz mnie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hej, że hola. Twardowski siadł w końcu z stoła. Podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał z ucha, wszystkich łaje i potrąca. Świsnął szablą koło ucha. Już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, świsnął pieską pomału, już z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął 3 szczutki, do łba przymknął 3 rureczki, cmoknął cmok i gdański i łódzki wytoczył z łba pół beczki. Wtem, gdy wódzkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał, patrzy na dno, co u licha, po coś tu kumie zawitał? Diablik to był wódce na dnie, istny Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa, z kielicha aż na podłogę. Pada, rośnie na 2 łokcie,
nosę haczyk, kurzą nogę i krogulcze ma paznokcie. A, Twardowski, witam bracie, mówiąc to bierze obcesem. A cóż to, czyliż mnie nie znać? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mnąś na Łysej Górze robił o duszę zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i bisy. Miały słuchać twego rymu. Ty, jak 2 lata przebiegą, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i 7 lat uciekło? Cyrograf nadal nie służy. Ty, czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na waszeci. Twardowski ku drzwiom się kwapił na takie dictum acerbum. Diabeł za kontusz ułapił. A gdzie jest nobile verbum? Co tu począć? Kusa rada przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na kontę wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofilu, tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo 3 razy zaprząc ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz. Oto jest karczmy godło, koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodła, a koń niech z kopyta łutnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żebym miał czym konia chłostać i wymury gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popę zostać. Gmach będzie z ziarnek orzecha, wysoki poszczyt krępaku. Z brud żydowskich ma być strzecha pobita nasieniem z maku. Patrz, oto na miarę ćwieczek. Cel gruby, długi 3 cale. W każde z makowych ziareczek wbij mnie takie 3 bretnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi. Potem biczyk z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoków, zwrotów, sępa, galopuje, kusa. Patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie bisie. Lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie. A to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa musi. Skąpał się biedak po szyję, potem wyskoczył jak z procy. Otrząsł się, dbrm, parsknął raźnie. Teraz już żeś w naszej mocy. Najgorętszam odbył łaźnie. Jeszcze jedno. Będzie kwit. Zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobieta. Moja żoneczka, Twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, wierność i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć 1 warunek i już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy Twardowski mu dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha. Król Borowik, prawdziwy, szedł lasem, postukując swym jedynym obcasem. A ze złości brunatny był cały, bo go muchy okrutnie kąsały. Wtedy siadł uroczyście pod dębem i rozkazał na alarm bić w bęben. Hej, grzyby, grzyby, przybywajcie do mojej siedziby, przybywajcie orężnymi pułkami, wyruszamy na wojnę z muchami.
odezwały się pierwsze opieńki. Opieniek jest maleńki, a tam trzeba skakać na sążeń. Gdzie nam król do takich dążeń? Załkały surojatki. My maleńki dziadki, wolimy życie spokojne. Inne grzyby prowadź na wojnę. Zaszemrały modraczki. Mamy całkiem zniszczone fraczki. Mamy budy wśród grzybów najstarsze. Nie dla nas wojenne marsze. Zastękały czubajki. Wpierw musimy wypalić fajki. Wypalimy je, królu, do zimy. W zimie z tobą na wojnę ruszymy. A król siedzi niezmiennie pod dębem, każe znowu na alarm bić w bęben. Przybywajcie! Pieczarki, maślaki, trufle, gąski, pruchawki, koźlaki, bełtki, rydze, bielaki i smardze. Przybywajcie, bo tchórzami pogardzę. Ledwo rzekł to, wtem patrzy, a z boru maszeruje pułk muchomorów. Przechodzimy z muchami wojować, ty nas król na wojnę prowadź. Wojowały grzybowe zuchy, pokonały aż 4 muchy. Król borowik winszował im szczerze i dał wszystkim po grzybowym orderze. Wiera Badalska, przepraszam, smoku. Za wielką, stromą górą, w czasach niezmiernie dawnych, żył pewien nężny rycerz ze swej grzeczności sławny. Niezwykle był uprzejmy, co się nieczęsto zdarza. Nikogo nie zaczepiał, nikogo nie obrażał. Grzecznie rozmawiał z każdym, słów brzydkich nie używał. Mile widzianym gościem na zamku króla bywał. A nieopodal zamku, jak głoszą dzieje stare, smok groźny i podstępny w górach miał swą pieczarę. Gdy noc zapadła czarna, z jamy wyłaził skrycie i swoim zachowaniem zatruwał ludziom życie. Król z gniewu brodę targał i jak to często bywa, temu, kto zgładzi smoka, córkę swą obiecywał. Nie jeden tam już śmiałek, konno i z mieczem w dłoni, z okrzykiem "Giń, poczwaro!" do smoczej jamy gonił. Lecz smok tak ogniem ziajał i ryczał tak donośnie, że każdy, choć odważny, umykał, gdzie pieprz rośnie. Wreszcie rzekł rycerz grzeczny: ja pójdę, proszę króla, ten smok coś tu za długo bezkarnie sobie hula. Poszedł. Przy smoczej jamie przystanął w pełnej zbroi i palcem puk, puk, w skałę zapukał, jak przystoi. Przepraszam, że przeszkadzam, rzekł, lecz to ważna sprawa. Chciałbym z szanownym panem poważnie porozmawiać. Smok zdębiał. Już rycerzy przepłoszył stąd niemało. Teraz nie pisnął słowa, po prostu go zatkało. A rycerz mówił dalej: zwykle unikam bujek, ale się pan niestety okropnie zachowuje. Niestety ogniem zionie, niestety owce dusi, więc w skórę pan niestety ode mnie dostać musi. Mam pana kolnąć mieczem czy kopią, jak pan woli, ale uprzedzam z góry, że to okropnie boli. Więc może by pan jednak stąd dobrowolnie poszedł. Niechże się pan namyśli, uprzejmie pana proszę. Smok tylko okiem łypnął,
podumał jeszcze chwilę i zapnął. Chyba pójdę, gdy mnie tak prosisz, mile. Chociaż owieczek tłustych spora tu jest gromada, lecz gdy ktoś grzecznie prosi, odmówić nie wypada. Pa, żegnam. Machnął łapą, ukradkiem łzę starł z oka, rozwinął smocze skrzydła i zniknął gdzieś w obłokach. Król z córką na zwycięstwę już czekał na tarasie i weselisko huczne wyprawił w krótkim czasie. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był zapominalski. Słoniowo miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Zaprosił kolegów, słoni, na karty, na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą, dzień dobry kolego. Nikt nie odpowiada, nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodyli, na filiżankę wody z nim. Zapomniał, nie przyszedł. Mam chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielkachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy z na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta. I wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciałem. Łąka się krąży, jest coraz później, aż do kowala trafi, do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał. Zajrzał do gardła, zajrzał do ucha. Potem opłukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chlusk go wodą, sekundy trwało, i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk: co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci. O czym? No, chciałem. Co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem. Pewien osioł, co myślał o sobie, Bóg wie co. I Bóg wie co sobie wyobrażał, jednego razu, idąc ulicą, spotkał rzeźbiarz. I tak do niego: o, chyba sam Jowisz pana tu niesie. Świetnie, żem pana przydybał. Zrobi pan moje popiersie. I żeby pan wie, z mojej gęby blask taki bił i dowcip. No, krótko mówiąc, żebym przeszedł do potomności. Najlepiej wie pan w marmurze. Nie w marmurze, w granicie. Bo granit trwa jeszcze dłużej. W granicie to znakomicie. A może spiż, co pan mnie ma, żeby tak panie zaspiżu? Widziałem przed laty trzema coś takiego w tym Paryżu. Przed mieście pnie się powoik. Cisza
igraszki słońca, a tort, panie, stoi i stoi, a pod nim kolumna jońska. Dalej maliny, woda. O, fotografię mam tu. A może by tak po prostu ze złota, a oczy z wielkich brylantów. Mistrzu, niech pan się postara, nie będę zwlekał z zapłatą. A może w chmurach z gitarą? Mistrzu, ach, co pan na to? Rzeźbiarz tak odparł. Pomału. Wszystkie projekty są dobre, tylko że brak materiału. To, dyrektorze, problem. Bo jeśli chodzi o pana, to takiego szukaj ze świecą. Rzecz musi być wychuchana. A nie tak, żeby byle co. Ja mam dla pana materiał, którego nie ma w żadnym sklepie. Przepraszam, jaki materiał? Przyjdzie zima, śnieg spadnie, to pana ulepię. Dzień dobry. Adam Mickiewicz, Żaby i ich króle. Rzeczpospolita żabska, wodami i lądem, krzeżyła się od wieków, a stała nierządem. Tam każda obywatelka, mała czy wielka, gdzie chciała mogła skakać, karmić się i ikrzyć. Ten zbytek swobód w końcu zaczynał im się przykrzyć. Zauważyły, że sąsiednie państwa używają pod królmi rządnego poddaństwa. Że lew panem czworonogów, że orzeł nad ptaki, u pszczół jest królowa ula, a więc w krzyk do Jowisza. Króla, ojcze bogów, dajże nam króla, króla! Powolny Bóg wszechżabstwu na króla użycza. Małego jak łokietek, kija Kijowicza. Spadł kij i pluskiem wszemu obwieścił się błotu. Struchlały żaby na ten majestat łoskotu. Milczą dzień i noc, ledwie śmiejąc dychać. Nazajutrz jedna drugiej pytają, co słychać? Nie ma co od króla? Aż śmielsze i starsze ruszają przed oblicze stawić się monarsze. Zrazu z dala, w bojaźni, by się nie narazić. Potem przemógłszy te strachy, brat za brat z królem biorą się pod pachy i zaczynają mu na kark włazić. Toż to taki ma być król? Najjaśniejszy Bela? Niewiele z niego będzie mieć wesela. Król co po karku bezkarnie go gładzi. Niechaj nam abdykuje zaraz nie do łęga. Potrzebna nam jest władza, ale władza tęga. Bóg, gdy ta nowa skarga żab niebo przebija, zdegradował króla kija, a zamianował węża królem żabim. Ten pełzacz, pływacz i biegacz, podsłuchiwacz i dostrzegacz, wszędzie wziera, pod wodę, pod kamienie, pod pnie, wszędzie szuka nadużyć i karze okropnie. Arystokracja naprzód gryziona jest żabia, że się nadyma i zbyt się utłuszcza. Gryziony potem chudy lud, że nie zarabia i że się na dno biedy opuszcza. Gryzieni są krzykacze, że wrzeszczą namiętnie. Gryzieni cisi, że śmią siedzieć obojętnie. Tak gryząc je swobodnie, wąż do dziś dnia hula. A Rzeczpospolita żab, bolesnie mi skwierki, do dziś dnia woła o innego króla. Lecz Bóg nie chce się więcej mieszać w jej rozterki. Chodźmy bawić się do woli. Nie, i mama nie pozwoli. Tylko nie mów nic nikomu. Oni mają świnkę w domu. Co ty mówisz? Jaką świnkę? Czy ma ryjek i szczecinkę? Czym ją karmią? Cukierkami? Czemu bawią się z nią sami? Popatrz w okno, tam jest świnka. To nie świnka, to dziewczynka. Siedzi smutna, opuchnięta, wielką chustą obwinięta. Właśnie przyszła od doktora, ona jest na świnkę chora. Józef Ignacy Kaszewski, dziad i baba. Był sobie dziad i baba, bardzo starzy oboje. Ona kaszląca i słaba, on skurczony we dwoje. Mieli chatkę maleńką, taką starą jak oni. Jedno miała okienko i jeden był wchód do niej. Żyli bardzo szczęśliwie i spokojnie jak w niebie. Czemu ja się nie dziwię? Bo przywykli do siebie.
Tylko smutno im było, że umierać musieli, że się kiedyś mogiłą długie życie rozdzieli. I modlili się szczerze, aby Bożym rozkazem, kiedy śmierć ich zabierze, brała oboje razem. Razem tu być nie może, ktoś choć chwilą w przód skona, byle nie ty, nie Boże, byle tylko nie ona. W przód umrę, woła baba, jestem starsza od ciebie, co chwila bardziej sława, zapłaczesz na pogrzebie. Ja w przód, moja miła, ja kaszlę bez ustanku i zimna mnie mogiła przykryje lada ranku. Mnie w przód, mnie, kochanie, mnie mówię, dość już tego, dla ciebie płacz zostanie, a tobie nie, dlaczego? Jak zaczęli się kłócić, tak się z miejsca porwali, chatkę chcieli porzucić. Aż do drzwi puk powoli. Kto tam? Otwórzcie proszę. Posłuszny waszej woli, śmierć jestem, zgon przynoszę. Idź, babo, otwórz drzwi. O, ty idź sam, ja słaba, pójdę się położyć, powiedziała baba. Fi, śmierć na sucie stoi i czeka tam nieboga. Idź, otwórz z łaski swojej. Ty otwórz, moja droga. Baba za piecem kryjówki sobie szuka, dziad pod ławę się wpiecha, a śmierć stoi i puka. I byłaby lat 200 pod drzwiami tam stała, lecz znudzona nareszcie kominem wleść musiała. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka, czego pan tu u mnie szuka? Wskoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada. Wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka, niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem biegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka, żuk na żonę żuka szuka. Nie masz teraz prawdziwej przyjaźni na świecie. Ostatni znam jej przykład w ośmiejskim powiecie. Tam żył Mieszek, kum Leszka i kum Mieszka Leszek. Z tych co to, gdzie ty, tam ja, co moje, to twoje. Mówiono o nich, że gdy znaleźli orzeszek, ziarnko dzielili na dwoje. Słowem, tacy przyjaciele, jakich i w ten czas liczono niewiele. Rzekłbyś dwójduch w jednym ciele. O tej swojej przyjaźni, raz w cieniu dąbrowy, kiedy gadali, łącząc swoje czułe mowy, dopukań zozul i krakań gawronich, a licz ryknęło raptem coś koło nich. Leszek na dom, nóż po pniu, skaka cię gdzięciołek. Mieszek tej sztuki nie umie, tylko wyciąga z dołu ręce. Kumie! Kum już wylazł na wierzchołek. Ledwie Mieszkowi był czas zmrużyć oczy, zbladnąć, paść na twarz, a już niedźwiedź kroczy. Trafia na ciało, maca, jak trup leży. Wącha, a z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu, wnosi, że to nieboszczyk i że już nieświeży. Więc mruknąwszy ze wzgardą, odwraca się w knieje, bo niedźwiedź Litwin mięs nieświeżych nieje. Dopieroż Mieszek odżył. Było z tobą krucho, woła kum. Szczęście, Mieszku, że ci nie zadrapał. Ale co on tak długo tam nad tobą sapał? Jak gdyby miał coś powiadać na ucho. Powiedział mi, rzekł Mieszek, przy słowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie.